administrateurs du groupe, je m'habille tunisien, cet été je m'habille tunisien, Ali Tunisien. Le groupe est venu à Tawafi, mais il y a 17 000 membres. Il y a l'idée de Madame Fekin Rakete, elle a eu l'idée de créer le groupe pour encourager des artisans. Et les chefs font l'artisanat de l'artisanat. L'objectif du groupe dans Hawa, c'est d'encourager l'artisanat tunisien qui est et d'encourager le produit tunisien qui est venir et encourager le wa'i le nous avons un grand répertoire de nos les artisans de la ville, باش نتاع كل يوم هذا ماهوش شي حاجه صعيبه ياسر انك تزيد كنتوش تونيزيان في دبش نتاع كل يوم انا باغ اكزومبل اليوم راني لابسه حاجه سوري يعني سروال سوريه توتا في مودرن لكن زدت فوقهم من فوق فرق العربيه ما ايتي غراسيوسمون بريتي باغ لا مارك كوكيت في نيبل وعندي اون باغور زاد عملت لي فيانكا سي اون جون كرياتريس دو جو اما مستوحى من التراث التونسي تاعنا. Donc, j'invite tous les Tunisiens et spécialement les Tunisiennes à changer petit à petit leur garde-robe avec des petites touches comme ça. صحيح اللي تونسي وتونسية تشكوا شوية من الغلاء تاع الارتيزانا خاصة لكن إن شاء الله شوية من لي كرياتور شوية من لي ارتيزان شوية من الكونسوماتور مع بعضنا نوصلوا نلقاو حل وباش يولي التونسي ما عادش يغلى عليه منتوج بلادو وديريكو بلادو. Je veux passer un message et un seul message. Là, tout si heureux comme ravi. Allez, comme tout à l'heure, tu as dit, والغالي عالي اعمل تبديله واحده اعمل فرش واحد في العرس يقعد من دار لدار ومن عائله لعائله انتي بونسي راهو سون فو سون نو سون لي جون هوم فام اي انفون سو بيي نو بورا با سو بيي اي مان دون لا مان انسومبل نو ايرون تري تري لوان. Au fait, je suis aussi une grande locomotive. Grande locomotive parce que je suis grosse, parce que je suis une vieille dame et tout ça. Mais il y a la locomotive, une des vraies locomotives modernes, elle est liée. Zraïlouna, Tarfouna, Esma, Lina Venven. Je vous l'envoie. Lina. Qu'est-ce que tu fais pour la. المجموعة هذه متاع السيفيدا خليك تونسي وخليك تونسية من الأول أمنت بها الحكاية أنا شفتها مع فاتن عبد الكافي دونك صاحبتي عندها برشا من لي بوبليكاسيون الأولين على لي اهتميت معناها حطتني هي في الجروب من الأول وبديت نحط في دي بوبليكاسيون تابعيني أنا معناها خاطر ديجا أنا عندي شوية حاجات معناها توانسة كو سوسوا دي بيجو ولا حتى شوية باش بحكم اللي أنا جربية تو كي نشوفوا الجروب أغلب لي بوبليكاسيون حاجات من بلايص كيما جربة وكل لي بيجو عندنا الملاحة في الصويرة كل شيء دا يحكي ماني لبستها هذيا في الأصل واحدة ملح في جربية خيطة تاني أمي دونك ألا دبتي للوقت هذيا كما قلت شفت فاتن عملت الجروب شدتني فكرة الجروب وبديت ننشط معاها بعد مشيت لها للدار على حكاية أخرى
زدت تحكي لي زدت اقتنعت معناها فهمتني اللي فكرة الجروب هي باش نعاونوا لي زارتيزون لي زارتيزان التوانسة فيك التوريزم تاعك برشا فيك التوريزم ماهوش وتلا وقتها وفما برشا ناس اخرين تقطيت منه اونتخاطر لي زارتيزون دونك فوالا دخلت معاها كوم ادمينستراتريس في الجروب وبديت Je partage sur mes pages, vu que j'ai des pages qui sont très ou le profil est très bien, je suis très bien. من تونس للزهرة justement في حانوت صناعة تقليدية في المدينة دونك في نهج جامع الزيتونة كنت راجل خالتي اللي هي أمي الثانية يخدم في لي بيجو وكان عنده الزرابي والحوايج الكل كبرت مع الحاجة هذه وكل صيف كي نمشي لجربة ديما لازم نمشي للسواق نشري حاجات نخليهم وكاو معناها وانا توا نحب نستغل الفرصه هذه باش نقول للناس الكل راهو عندنا كنوز في التراث نتاعنا وهذه طريقتنا باش ندوزو شويه للفرصات وباش نعاونو بالحق الناس اللي قاعده تخدم لي كرياتور ولي كرياتريس وزادا لي زارتيزون ولي زارتيزان اللي عندهم حاجه تخدم احنا التوانسه نكفو لبعضنا ونعاونو بعضنا. كوفونتاتريس ماجازين فالمغربيين Le magazine Femmes Maghrébines a toujours été un magazine engagé en organisant plusieurs actions dans le domaine de la santé, de l'éducation en faveur de la femme et de l'enfant. Donc c'est tout naturellement qu'on soutient et on encourage son mouvement et cette initiative, le groupe cet été Je m'habille tunisien. À travers ce groupe, on encourage et on soutient les artisans et les artisanes. Aslema, marhaba bik fi restaurant Dar Fatma. J'ai le plaisir d'accueillir aujourd'hui l'équipe du magazine Femmes Maghrébines ainsi que des fondatrices du groupe Cet été je m'habille tunisien. Et pour rester dans l'esprit tunisien et dans le cadre tunisien, Restaurant Dar Fatma a été choisi pour son ambiance typiquement tunisienne qui se reflète à travers la décoration typiquement tunisienne et les plats traditionnels. Donc, il va avoir l'impression de manger chez soi et surtout le cadre, l'ambiance et tout. Voilà. Merci. C'est un véritable plaisir de déjeuner aujourd'hui avec les membres fondatrices du groupe Cet été je m'habille tunisien. C'était une occasion pour discuter à propos de tout ce qui concerne la femme, l'actualité féminine, l'actualité tunisienne. Une autre fois, une autre occasion pour prouver que la femme tunisienne ne baisse pas les bras, bat toujours pour améliorer sa situation. La femme tunisienne fait toujours l'exemple et c'est ce qu'on essaie de faire dans Femmes Maghrébines, c'est de mettre en valeur les talents que nous avons dans notre pays et dans notre Maghreb. Bravo à toutes les femmes tunisiennes et bon courage au mouvement Cet été je m'habille tunisien.